Í húsinu Breiðablik á Raufarhöfn hafa eldri borgarar á staðnum aðstöðu og nýta hana í ótrúlegustu hluti. Við fengum Stellu Þorláksdóttur til að sýna okkur húsið en hún og maðurinn hennar, Helgi Ólafsson, eru drifkrafturinn í öllu því ótrúlega fjölbreytta starfi sem framfer í húsinu. Stella, segðu mér hvað þú ert að vinna að hérna? Ég búið til mósagnit. Já. Og hérna, klippa í hana svona. Það þarf að gera það sko, gera þetta í fjóra parta til sem þetta hefði mikið vinna sko. Já. Og hér fólk. Fullt af fólki að vinna, mjög duglegt. Já. En svo sérði aldrei bara fyrir duglegið hérna. Já. Hérna ein sem að koma með nýtt alveg, það skeljar. Mjög flott í henni, það eru nægjali sér. Það nægjalega fínt hjá henni. Og eins og sér þá allir að gera hér alveg fullt. Mæja og höllu þetta, Helgi hérna, þetta er hann að gera kringju núna. Þú var allir að vinna með mósaik, hvað fengu þið þessa hugmynd? Ég fíflaðist auðvitað til þess að finna upp eitthvað handa fólkinu að gera, sko. Já. Ég var það að gera, kallmyndir hafa neitt að gera. Nei. En ég þarf nú að gera prjóna og hekla, ég leyndist það bara. Fannst þér eitthvað vanta fyrir? Já, bara fyrir mér og alla hérna eitthvað sem þetta bara, það komast í þetta, við erum búin að vera í vík að mála og eitthvað að gera en það bara, mann er alltaf að taka allt saman og fara með heim og ekkert gaman. Svo fengum við bara það í slóðsniði. Breiðablik var byggt árið 1952 og var þá trésmíðaverstaði og íbúðarhús. Í gegnum tíðina hefur húsið þó hýst ýmis konar starfsemi, til dæmis var þar verbúð fyrir síldarstúlkur á sínum tíma, útringiver í eina tíð og tíma var þar félagsmiðstöð fyrir úlinga. Að lokum varð Breiðablik þó eign sveitafélagsins og sveitastjórnin tók þá ákvörðun að rífa skildi húsið. En það var þá sem Helgi Ólafsson, þá orðinn formaður félags eldriborgara á staðnum, tók málin í sínar hendur. Sveitastjóri sem hér var, Reynir Þorsteinsson, hann ákvað það að þetta væri illa byggt og ónýtt hús og þetta var rífa það. Og þetta fór yfir til sveitastjórnar þegar sameiningin varð. Þegar sameining sveitafélagi varð og Raufar varð Norðurþing. Þá stofnuðum við 14. janúar 2014 félag eldri borgara. Og við byrjuðum okkar starf í Dvalaheimilinu Vík. Og þar gátum við ekki gert annað en bara að spjalla saman því að það var ekkert þetta engin aðstæða þar fyrir neitt föndur eða neitt að gera nema konurnar voru auðvitað með prjónana sína. Og ég fékk þá hugmynd að og ræddi það við mína félaga að vita hvort við gætum ekki bara stoppa það af að þetta Breiðablik yrði rifið og við gætum bara fengið aðstöðu hérna því að hún væri mjög heppileg fyrir okkur. Það væsir ekki um ykkur hérna. Þetta er bara draumur og öryggt. Það kemja mikið á hverjum degi að líka sér. Og hvað gerir þið fleira? Þið eru hérna... Við spilum og hérna Siggi spila og hann ætti að taka þessi lag fyrir okkur. Já, hann ætti að taka þessi lag fyrir okkur. Siggi, taktu nú ef lindin tæri eða eitthvað fyrir okkur. Það verður að taka þau, hann er, það er búið að gefa disk með honum. Það er nóg að gera hjá eldri borgarum á Raufarhöfn. Já. Hér er ekki úlinga vandamál, hér er bara eldri borgara vandamál. Já. Við erum hústökum fólk og yfirtökum húsum á að rífa og erum stöflum svo íþróttin húsin allan daginn. Já. Aðrir komst bara geð fyrir okkur. Nei. Og þetta nú við heldur okkar. Við heldur? Já, hann heldur við öllu hérna. Já, ég skil þig. Ef eitthvað bilar þá bara lagar hann eða Helgi þeir eru í þessu. Og það var svo munnlegt samkomulag á milli mín og sveitastjórans og sveitastjórnarinnar að sveitasjóður ræki þetta hús, bæði skaffaði okkur hita og rafmagn, ljós og hita og við myndum, og þeir myndu sjá efniskaup ef að þyrfti að endurnýja eitthvað og ég sagði að það gluggarnir væri allir ónýttir og enda var Bergur búinn að sjá það. Og við förum þá í það að ræða þetta, hvernig við eigum að standa að þessu
Og þeir samþyrtu það að þeir myndu skaffa okkur þetta hús og sjá þess að þennan kostnað og borga efni sem að þyrfti til endurbóta á húsinu. Með frá Stefani og því. Nú hann byrjar að spila. Já, æðislegt. Sigluferðalaga við þetta, þetta bara Sigfirðingur, hann pappa aldrei faðir hann að spila. Eins og þú, er það ekki? Jú. Það getur bara þengið dans. Já. Það er ofta mynd á það. Við erum að dansa hérna. En ég hef... Við vorum búin að dansa hérna. Hvað sérðu? Já, við erum ekki þær fyrstu til að dansa hérna. Nei. Nei, nei. En ég heyri í fólki hérna inni. Hvað er að vera hérna? Já, það er spilavítu okkar. Það er spilavítu okkar. Það er mjög fínt, sko. Það er bara 8 manns yfirleitt að spila það. Það er nefnilega skemmtilegt hérna. Hér erum við ekki að spila upp á peningasamt. Nei. En Pálsson og Heilsson er aðal spila hérna. Ég vil ég helst ekki spila hérna. Hvað eru margir sem eru með lykil að Breiðablik koma hérna? Við erum nú 18 eða 19, vorum 20 þegar við erum 2 flest. Já, svo er hérna eldhúsið okkar og við erum við sem að bjóða ykkur hérna í kaffi. Hvernig lístu okkur á það? Það er ekki ekkert merkilegt, bara svona eins og þú sér. Marestert og kleinur og sannlut og eitthvað. Við erum alltaf svona hjá ykkur, bara. Það er alltaf eitthvað. Það er alltaf eitthvað. Ekki alltaf kannski rjómatrétt, en það er oft rjómi með vöflum og pönnugugum og lupnur og nefniður bara. Það kom alltaf einhverjum eitthvað. Og... Hún sagði hérna áðan að það væri ekki unglingavandamál á Raufarhöfn. Nei, þeir segja að það séu hérna gamalmenna eldriborgaravandamál. Það ekki, það var svo leiðir. Við erum yfirtakt allt sko, íþróttarsalinn, hústökufólk hérna, við erum kollið þar sko. Þeir eru kollið? Hústökufólk hérna, tökum þetta allt. Gleypum við öllu. En það fyrir vel ykkur hérna. Mjög vel, þetta er búaðalega gott að vera hérna. Mm-hmm. Allir ánægðir þetta ég, enda vel mætt. Ég vil eitthvað. Eftir kaffiboð og köku át eins og gerist í fínustu fermingaveislu kvöddum við Stellu, Helga og félaga en þá var Stella í óðaönn að taka niður skráningu fyrir línudansæfinguna sem var fyrirhuguð daginn eftir.